အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးမစိုးရင်ပါနဲ့ Don't worry about it. Don't worry about it. ကျွန်တော်နိုင်ငံကူးလက်မှတ်ပျောက်သွားတယ် I lost my passport. I lost my passport. သူအရန်စိတ်ဆိုးတယ် He's so mad. He's so mad. He's so mad. အဲ့ဒါအကြံကောင်းပဲ That's a great idea. That's a great idea. မင်းငါ့ကိုပျော်ရွှင်စေတယ် You make me happy. You make me happy. ပြန်လေကြိုဆိုပါတယ် Welcome back. Welcome back. ကျွန်တော်မင်းကိုယုံကြည်တယ် I believe you. I believe you. ကျွန်တော်သူ့ကိုမယုံကြည်ဘူး I don't believe him. I don't believe him. ဘာတွေဖြစ်နေတာလဲ What's going on? What's going on? ကျွန်တော်သူတို့ကိုမသိဘူး I don't know them. I don't know them. ကျွန်တော်သွားတော့မယ် I have to go. I have to go. ကျွန်တော်နေမကောင်းဖြစ်ခဲ့တယ် I was sick. I was sick. မင်းနဲ့တွေ့ရလို့ကျွန်တော်ဝမ်းသာပါတယ် I'm glad to see you. I'm glad to see you. အဲ့ဒါအရန်ကောင်းပုံပဲ That sounds great. That sounds great. ကျွန်တော်တောင်းပန်ပြီးပြီ I already apologized. I already apologized. ကျွန်တော်သူမကိုတွေ့ရှင်တယ် I want to see her. I want to see her. ကျွန်တော်အခန်းသန့်ရှင်းရေးလုပ်နေတယ် I'm cleaning my room. I'm cleaning my room. I'm cleaning my room. အဲ့ဒါမင်းကားလား Is that your car? Is that your car? Is that your car? အံ့ဩစရာဖြစ်ခဲ့တယ် It was amazing. It was amazing. ကျွန်တော်လုံးဝသဘောတူတယ် I completely agree. I completely agree. You're absolutely right. You're absolutely right. မင်းသတင်းကြားပြီးပြီလား Did you hear the news? Did you hear the news? မင်းအမ်မာဖြစ်ပါတယ် Her name is Emma. Her name is Emma. သူမပျော်ရွှင်နေပုံရတယ် She seems happy. She seems happy. သူကကစားသမားကောင်းတစ်ယောက်ပါ He's a very good player. He's a very good player. He's a very good player. တကားမှာတစုံတစ်ယောက်ရှိတယ် There's someone at the door. There's someone at the door.
There's someone at the door. အဲ့ဒါကျွန်တော်လိုချင်တာပဲ That's what I want. That's what I want.